ağız içerisinde uzun süreli bir enfeksiyon varlığında kalp damar rahatsızlıklarına çok daha yatkın olduğumuz gözükmüş. Öpüşmeyle mikrop tabii ki bulaşabilir. Partnerinizin ağız sağlığına dikkat eden biri olması önem arz eder. Ağız sağlığı eşler arasında bir mit olmaması gereken bir şey. Eşinizin dişlerinde herhangi bir çürük olduğunu düşünüyorsanız, ağız kokusu olduğunu düşünüyorsanız mutlaka onu uyarmalısınız. Horlama diş hekimleri camiasında hiç bilinmeyen bir konu. Bu gibi durumlarda aslında diş hekimleri devreye giriyor. Horlama apareyleri mevcut. Hastanın ağız içerisinde hava yolunu genişlettiğimiz zaman hem horlamayı azaltabiliyoruz, hem rahat nefes alabilmesini sağlıyoruz, hem dişleri sıkmasını engelliyoruz, hem de buna bağlı gelişebilecek kalp damar rahatsızlıklarının önüne geçebiliyoruz. Ben Doktor Demet Ayvalıoğlu, diş hekimiyim. Protetik diş tedavisi uzmanıyım aynı zamanda. Yapılan araştırmalara bakılmış, ağız içerisinde uzun süreli bir enfeksiyon varlığında kalp damar rahatsızlıklarına çok daha yatkın olduğumuz gözükmüş. Ağız içerisinde bir sürü bakteri bulunuyor ve bu bakterilerden de kalp hastalıklarında gördüğümüz bakteriler birbirine paralellik gösteriyor. Ağız florasını sağlıklı hale getirip içerisinde bulunan bu kalp rahatsızlığına neden olan o bakterinin sayısını azaltmamız gerekiyor. Diyelim ki ağzımızda bir çürük başladı ve bu çürüğün evrimleşmesi aslında ortalama 6 ay ile 1 yıl arasında. Biz düzenli aralıklarla bir diş hekimine gitmiyorsak ve bunu tespit ettirmemiş, tedavi ettirmemişsek çürük ilerlemeye devam ediyor. Dişimizin katmanları var. İşte en dışta çok parlak beyaz olmasını sağlayan, güçlü olan, en güzel gözükmesini sağlayan mine tabakası var. Altında dentin var. Dentin dediğimiz tabakada oldukça yumuşak. Dolayısıyla o yumuşak tabakaya ulaşması ortalama 6 ay alıyor. 6 ay içerisinde diş çürükleriniz ciddi anlamda ilerler diyebiliriz. Daha aşamaları büyüyebilir diyebiliriz. Daha çok masraf çıkarabilir diyebiliriz. Öpüşmeyle mikrop tabii ki bulaşabilir. Partnerinizin ağız sağlığına dikkat eden biri olması önem arz eder. Neredeyse 1000'e yakın bakteri mevcut ve bu bakterilerin hepsi geçebilir. O yüzden de genel sağlık durumunu etkilemesinin yanı sıra başkasının sağlık durumunu da etkileyebilir. Aynı fırçayı paylaşan aileler var. Bunun asla yapılmaması gerekmektedir. Düşünsenize sizde var olan o ağız içi denge, bir sürü bakteri çocuğunuza da geçebilir. Dolayısıyla çocuğunuzu olumsuz bir şekilde etkileyebilirsiniz. Onun bağışıklık sistemini oldukça düşürebilirsiniz. O nedenle her bireyin kendine has fırçasının olması gerekir. Ağız sağlığı eşler arasında bir mit olmaması gereken bir şey. Dolayısıyla hayatı paylaştığınız eşinizin ağız kokusu olması ya da çürüğünün olması ve bunun sizi rahatsız ediyor olmasını onunla paylaşabiliyor olmak gerekir. Eğer eşinizin dişlerinde herhangi bir çürük olduğunu düşünüyorsanız ya da ağız sağlığını ihmal ettiğini düşünüyorsanız, ağız kokusu olduğunu düşünüyorsanız mutlaka onu uyarmalısınız. Bir hekime gözükmesini sağlamalısınız. Ona belki de yeni bir fırça hediye etmelisiniz ki birazcık motive olsun. Vücudumuzun uyarı sistemi ağrıdır. Eğer dişiniz ağrıyorsa o bölgede bir problem var demektir. Bu problemin ne olduğunu çözebilmek için de mutlaka bir diş hekimine gitmeniz lazım. Diş ağrısı neden olabilir peki? 1. Diş eti probleminiz vardır. Kemikler dişleri güzel sarmıyordur. O bölgede bir enflamasyon ya da enfeksiyon vardır, ağrı olabilir. Bir çürük vardır, dişin sinirine kadar ulaşmıştır ve artık yeter demiştir. Benim ağrımam lazım, bana artık müdahale etmen lazım. Veya 20 yaş dişi yeterli yere sahip değildir. Dolayısıyla çıkmaya çalışıyordur, ağrı yapabilir. Veya bizim eklemlerimizde bazı problemler vardır. Diş ağrısı gibi kendini gösterebilir. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de diş beyazlatma zararlı mıdır? Her diş, herkesin bembeyaz dişleri olmak zorunda mıdır? Ben dişlerimi beyazlatmak istiyorum, dişlerim yeterince beyazlamadı gibi sorular geliyor. Bu sorularla karşılaşıyoruz. Bizim bir renk skalamız var. Renk kartelası diyebilirim aslında. Ve bu renk kartelasının içerisinde neredeyse 20 farklı ton diş var. Her kişinin aynı saç rengi gibi düşünün. Her kişinin saç rengi nasıl aynı değilse, kendine özgüyse, herkesin diş rengi de kendine özgü. Cildine özgü, doğduğu, büyüdüğü bölgeye özgü. Herkes aynı şekilde kar beyaz dişlere sahip olmak zorunda değil. Ama tabii ki dişlerimizin renginden memnun olmayabiliriz. Daha beyaz olsun isteyebiliriz, daha ferah gülüş isteyebiliriz. Bu gibi durumlarda da diş beyazlatma dediğimiz bir işlem söz konusu ve bu 2 çeşit şekilde yapılıyor. Bizim ortalama 1 saat içerisinde klinikte uyguladığımız ofis tipi beyazlatma dediğimiz bir beyazlatma işlemi varken bir de evde hastalarımıza uzun dönemde uygulattığımız ev tipi beyazlatma dediğimiz işlem var. İkisi de oldukça güvenilir bir beyazlatma tekniği. Hatta şöyle söyleyeyim, en çok gelen sorulardan bir tanesi, ben beyazlatma yaptırmak istiyorum ama ya dişlerim
dişlerim aşınırsa. Herkes bir bardak hayatında kola içmiştir. Ve bir bardak kolanın dişlerinizi aşındırabileceği kadar totalde işlem aşındırma yapıyor. Dolayısıyla herhangi bir zararı yok. Hassas dişlerde de uygulanabiliyor çünkü farklı beyazlatma materyalleri var. Hassas dişlere özgü beyazlatma materyalleri var. Bunlardan da yararlanabiliyoruz. Yani dişlerimizde hassasiyet var diye beyazlatmadan kaçınmak durumunda değiliz. Çocukken çok antibiyotik kullananlar da antibiyotiğin çeşidine bağlı olarak dişlerde etkilenmeler görülebiliyor. En çok gördüğümüz tetrasiklin renklenmesi dediğimiz böyle kahverengi sarı bantlar şeklinde dişler üzerinde renklenme alanları olabiliyor. Tabii ki bunları da güvenli bir şekilde beyazlatma ajanlarıyla beyazlatabiliyoruz. Geri dönüşü mümkün. Çok koyu olduğu durumlarda restorasyon materyallerinden yararlandığımızda oluyor. Ancak tabii ki beyazlatmayla geri dönüşü mümkün. Horlama diş hekimleri camiasında hiç bilinmeyen bir konu. Horlama neden olur? Horlama eğer biz uyku sırasında nefessiz kalıyorsak, yeterince nefes alamıyorsak vücudumuz buna adapte olmak zorundadır. Aynı bir gülle atan bir atlet gibi düşünün. Gerinir bir anda nefes alırız ve bu horlama şeklinde gerçekleşir. Amacımız aslında vücudumuza oksijeni almaktır. Ve bu gibi durumlarda da dişlerimizi, çenelerimizi birbirine kilitler ve büyük bir kuvvetle açarız. Yani aynı zamanda bruksizm yapar, dişlerimizi sıkar ve nefes almaya çalışırız. Bu gibi durumlarda aslında diş hekimleri devreye giriyor. Horlama apareyleri mevcut. Hastanın ağız içerisinde hava yolunu genişlettiğimiz zaman hem horlamayı azaltabiliyoruz, hem rahat nefes alabilmesini sağlıyoruz, hem dişleri sıkmasını engelliyoruz, hem de buna bağlı gelişebilecek kalp damar rahatsızlıklarının önüne geçebiliyoruz. Bu nedenle horlama aslında çok da atlanmaması gereken bir olgu. Alt çenenin bir miktar öne doğru konumlandırıldığı, akrilikten kişiye özel olarak yapılan, bazen yayları bulunan, bazen bulunmayan, kişiye özel dizayn edilen, alt çeneyi öne alarak ağız içerisinde havanın geçtiği alanı genişleten bir plak. Horlama apareyi plakları diş sıkma tedavisinde kullanılan plaklara çok benzerlik gösteriyor. Yalnızca her iki çenede de bulunması gereken plaklar bunlar. Bir alt çenemizi bir miktar öne doğru konumlandırmamızı sağlayan plaklar. Dolayısıyla üst çeneden destek alıyoruz. Her iki çeneye yerleştirilen şeffaf, farklı renklerde de olabilir apareyler. Apne plağı diyebiliriz aslında. Horlama tedavisi de aynı zamanda SIBAP adını verdiğimiz büyük, çok sesli olan, hastanın her gece böyle bir makine gibi güzelce suratına yerleştirip uyumaya çalıştığı aparatlar var. Bu hastaların diş hekimlerinin de yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Diş fırçalarının bir kere gördüğünüz üzere bu yeni bir diş fırçası. Bütün kılları gayet düzgün bir şekilde, dik bir şekilde fırçanın plastiğine bakıyor. Ancak biz bunları kullandığımızda bu fırçalar yavaş yavaş dışarıya doğru açılmaya başlıyor. Bu fırçanın eskidiği anlamına geliyor. Ve bu süreç ortalama yine kişiden kişiye göre değişmekle beraber 3 ay ila 6 ay arasında gerçekleşiyor. Biz eğer dişlerimizi çok bastırarak fırçalıyorsak tabii ki kullanım ömrünü kısaltmış oluyoruz. Ama 3 ayda bir fırçalarımızı değiştirmek ağız hijyeni sağlayabilmemizi sağlıyor. Biz dişlerimizi fırçaladıktan sonra güzelce fırçamızı su altında temizliyoruz ve kurumaya bırakıyoruz. Tabii ki açık bir ortamda olmamasına özen gösteriyoruz. Çünkü sifon çektiğimizde biz biliyoruz ki oradaki basınçla beraber su diş fırçamıza gelebilir. Kapalı bir dolapta ağzı açık olacak şekilde kurumasına müsaade edecek şekilde tutmakta fayda var. Aile bireylerinin fırçalarıyla temasta olmayacak şekilde tutmamızda fayda var. Ağız içerisinde bir sürü bakteri var. Benim bakterim çocuğumun bakterisinin bana geçmemesi lazım. Dolayısıyla da fırçaların kendi halinde birbirine temas etmeyecek şekilde kapalı ortamda kurumaya bırakılması en ideal fırça koruma yöntemidir. Bazı hastalarım özellikle soruyorlar, karbonatla diş fırçalayabilir miyim? Karbonatla suyla dişlerimi çalkalayabilir miyim? Karbonat tabii ki organik bir materyal. Ağız gargarası olarak kullandırdığımız, ağız içerisinde yarası olan hastalarımız olabiliyor. Ancak karbonatla düzenli olarak dişleri fırçalamak, dişlerin yüzeyinde yani mine tabakası dediğimiz o cam, beyaz, güzel gözükmesini sağlayan, dişleri koruyan, zırh gibi tutan yüzeyinde çiziklere ve aşınmalara sebep oluyor. Doğal diş macunlarına nazaran daha çok florür barındıran diş macunlarının dişleri çürüklerden çok daha etkin bir şekilde koruduğuna inanıyorum. Aynı şekilde araştırmalar da bu yönde cevaplar veriyor bizlere.